Oke, tarsongoni masih tahun ni pas persorion ni situ ang persingsu alay mangido to hamu akarong aku hamu akka family hamu akka keluarga asiro hamu subscribe pamu jo situ ang persingsu di haniro hamu na perjul sahalia madok to teman bandungan kita jala mau lihat gudang madi hamuna semoga jumpa dan semoga sukses. Oke, mau lihat Tuhan teman berkati.